Yabesi akarangeria Nyasae bw'Abaisraeli. Yabesi akarangeria Nyasae bw'Abaisraeli. Akabora. Akabora. Onye aye ndiri kwarenge gonsesenia. Onye ndiri kware gonsesenia. Naende ogareyie obomenyo bwane. Naende ogareyie obomenyo bwane. Naende okoboko kwao kobe amo nainche. Naende okoboko kwao kobe amo nainche. Na ondende korwa ase obororo. Ondende korwa ase obororo. Tibobaisa gonkora bobe. Tibobaisa gonkora bobe. Nyasae. Nyasae. Akamwanchera ayaganetie. Nyasae aganchera Yabesi ayaganetie. Inee! Ekero aye ogosaba, ninki ogosaba Omonene? Naende omanyete abanto mbaragosaba, naende erio iga agechete abanto batano. Naende kwaigwa ogoteba ng'a otwabere intwe buna tokobabera abagotokorera ng'aki? Lakini ababisa norotongo. Bono ogoteba ng'a nasabire igo Nyasae taikoigwa, Nyasae tagokoigwa, ekiagera buna gwachaka gosaba, omobisa number one otenenire. Mobisa number two noare. Nyasae agakairete ribaga ri'omoerio, bono nkorasaba ore namachibu takoreti ki? Nki aye ogosaba Omonene? Tai mang'ana abanto mbagochaete ekenyoro, naende bagoteba ng'a tokonyara, lakini naende omoteri nare okorangokia ogoteba ng'a baite amang'ana ngokora are ki? Ee, tagotigera abwo ase omanyete. Ekero Bethlehemu igo gekaba okoigwa bakoboria naki, Moina aiga, moina aa, kende kiya nkerwo, kende kiya nkeri moina aa. Bono naye ekero abanto bagochaete ng'a kende kiya nkeri moina aa, nabo nare gokoenekeria ng'a kende ekiya nkere moina aa ase erieta ria Yeso. Tagokorera ase kwamanyete. Buna bono chigraduation nchiacha, riria kiaba ng'a chikorwa physical, physical bono kiabagaka. Egesongo kwanza na ekiabang'ina. Riria kiabete ng'a ng'a ande busy, bang'ina baka busy na ekegusii, kumbe busy ngento ki? Eh, riria kiaba ng'a abanto bagende ororo, erinde barore buna abana bakograduate, abanto mbonsi bairwa. Abande mbatumwa, ng'a oyo nimoira, takabwati mwana oragende university na inche ache kong'ira. Nare koba aye oria gwatumwa. Ekero eyane egocha ekiagera nimanyete ng'a ase erieta ria Yeso nere oo, oyontoma nere akoa ndobereri. Inyekore omong'ong'o eng'ondi ekorua echiiro ekorigia ekeiriri, erinde inche ndobere iga nte ngasoa egari ndike isano ibere mpaka Eldoret, naende ndike isano ibere ng'irane gocha, erinde mobekere amakara arari. Bono nore edini, na ebisiomba naye okweruseria, na Bibilia egoteba ng'a totige ribaga ase Nyasae akoruseria gento ki eke? Ebisiomba. Ngento ki ogosaba ase obogima bwao? Inki otagete Omonene agokorere? Ekiagera Jabesi ekero agosaba Omonene amosesenie, Jabesi agasesenigwa, ekiagera asabete amasesenigwa. Naende oinyore iga, keria ogosaba, osaberanie abande. Sulemani ekero akoborigwa ng'a ninki origetie ngokorere, iga agoteba ng'a ing'a chisemi na obong'aini ngokora ng'aki? Nkogambera, abanto mbare gosoma Bibilia, nkogambera abanto aba kwang'eire abange, Nyasae omotebi ng'a ase engencho oteganeria, ase engencho otarora ng'a nabande mbarenge ababisa, ninkoe chisemi, onde atatware, na onde atache gotwara. Naki ekero ekero ogosoma ebitabu bia Sulemani, akonya goteba ng'a omonto omong'aini agokora gento gete, omonto omoriri okora gento gete. Oise gosoma ebitabu bia Sulemani bionsi. Ekiagera Omonene amoete obong'aini, monto onde atarenge nabwo, na onde atache koba nabwo. Bono naye gokorwa, boria Omonene ring'ana erimo. Moborie ng'a Omonene, ninki origetie ngokorere? Ekero ogosoma egetabu gia Saburi ishirini na saba ebibungo bine, egoteba ng'a nasabire ring'ana erimo korwa ase Omonene, imenye ase enyomba y'Omonene amatuko arenga. Bagakamora omosangererekano oyo, ng'a naki mogosaba Omonene? Ekiagera bwengi bwenu amoendi kwa kanisa, omonyete ng'a mwatoire omong'ina mwatoire na abana, na bang'ina bake mbare nabarabwo naende batari mosangererekano oyo, na barabwo batingogete kiasi. Okobona omong'ina ng'aki edini yagokora ng'a yaya, nabo obworo obworo ake igo, yaani ribaga agotebi ng'a nachaka konywa, yagotebia ng'a nobworo kidogo. Erinde ogokwa, twasoa kobwatia ng'a kararore ango naigete ekanisa amatuko abere, aye. Otwansa gogotonera na kende otarenge, na baria b'Eyurochi barika ng'a orwanire esegi engiya, okorire gento ki? Neri namarwa amoita. Esegi bono ng'a are korwania, gose Nyasae are korwania esegi, Nyasae omobua, gose bono tari bo? Naye kora egensabo Omonene ring'ana rigiya, buna eria Yabesi asabete, ekiagera arenge obong'aini. Ekero Bibilia egoteba obong'aini, teri goteba obong'aini bwe chisemi chi'ense eye. Obong'aini bokorwa igoro.